A hleikhun in tuzaan i Pathian thangṭhatnak hmun a rami nan dihlak cung kan i lawm. Cathiang chungah Bawipa na inn ka tlaihchannak cu ka chung a mei bak in a kang tiah a ti i kan Khrihfabu hi Pathian inn hi kan tlaihchan taktak maw ti hi ka ruat ngangai. Ka chim lengmang tawn. Khuabe ah cawnpiaknak kan rak kal i kan putar atu chan bawinu a pu hi si. Chun i tlak te cawnpiaknak cu a ngai ve. Asinain a hna chit i pakhat hmanh thei lo. Ka pu zia na rat lengmang e na aw zong na theih vei kan aw zong na theih tung lo kan ti a kan chimmi bia ka philh lomi cu ka fa vei mu kan i hlawh tel i tel ve seh ka ti. Khrihfabu program in kan i hlawh tel i tel ve seh ka ti a ti. Cucu zeitik hmanh ah ka philh kho bal lo i voi tampi ka chimmi zong si lai ti ka ruah. Khrihfabu kan ngeihmi program ah han biakinn chung te ka ṭhut ve awk si ti i tuzan zan chan Pathian thangṭhatmi nan dihlak cung kan i lawm tuk i thaizing lei zong kha a si kho paoh cu Bawipa biakinn thiang hi tlaihchan hna usih. Bawipa kan tlaihchan ti cu a bia kan tlaihchan a si ko, a biakinn thiang kan tlaihchan a si ko timi te kha nan si lunglawmhnak tawi ten vun chim ta kan duhmi si. Tuzan ah kan cawnpiaktu Reverend Chiazi hi keimah pumpak cun thlarau len ka nu bantuk zong a si. Bible sianginn ka dih i pastor ka ṭuan ah hin pastor a rak ṭuan cang i peng le tlang ah zeimawzet te khual kan tlawng ṭi. Mah cucun CCU ah kei kha ka vun i ṭhial i peng ah a run ṭuan hnu ah khan HBA zongah Women Secretary a kan ṭuanpiaktu kan nu a si i kanmah Laitlang lei ah hin ka ruahnak ah ordination a hmumi ah hin a hmasa bik lei panga nak hrawnghrang cu a si lai ti ka ruah. HBA ram chungah hin Reverend A Hlawn Ṭial kan ti i mah nih cun pakhat te lawnglawng hi ordination a rak kan lakpiaktu si i sihmanhsehlaw Reverend Chiazi hi an zoh ti kan pale nih ani hi cu pek awk hrimhrim a tlak ko tiah ahohmanh nu pastor tampi an pek hna lo lio zongah pastor tling sinak ordination an pekmi kan nu pakhat a si timi te kha vun chim ka duhmi si. Pathian rian a ṭuannak hi ka ruahnak ah keimah hmanh kum 20 le kum nga ka tling i kum 30 hrawng a tling ve cang lai tiah ka ruah i kum 30 leng deuh hmanh a si cang men lai. Cu chung vialte rian ṭuannak kha kan nu le nih an vun ruah ve tikah ro ruah bantuk zong tutan han rak kan ruah ko seh ti an ti amah theng hi atu i nubu training kan tuahnak ah kan vun sawm tikah lunglawm tein Pathian nih a kan on kan siah phak tikah hin keimah pumpak cun ka lawm taktak khi si i kum sawm chung chung i Pathian rian a ṭuannak a chungkhar le Khrihfabu a siaherhmi kha a kan chimh lai tikah hin keimah ka hmuh ning ahcun kan duhmi cu si men lai lo nain kan damnak cu si bak lai tiah ka ruah. Kan cah ṭhami cu hrimhrim lai tiah ka ruah. Kan cah damnak rawl, kan cah damnak si hrimhrim lai ti zumhnak ka ngei. Kan ca zongah Pathian nih a ṭha bik a kan pekmi a si ko lai ti kha zumhnak ka ngeih caah keimah zong kaa lawm ngaingai. Tuzan ah hin thawngṭha kan chimh lai. Thaizing cu ne tlak te cawnpiaknak program kan ngei lai. Kan Khrihfabu pi nih budget zong kan suai i thla zong kan cam i calendar kan chiah program hi zeikhom pek hmanh siah kan caan kan sining kan pek khawh tawk cu upat hram hna usih cu a ngan a dammi Khrihfabu kalning zong a si caah theng zong tlamtling tein a si kho vial cu call off zong khi va op pah ding si ko. Pathian zaangfah dang nubu training kum khat ah voi khat te lawng kan ngei i kan nu le hna zong nikhat te cu kan risk lai te va ti u law dollar zakhat zan hnih hrawng khan zei khi kan si hlei lai lo i kum khat voi khat te kan ngei program ahcun kan ruah lo ning pin rian tuan vun si tikah khan minung zong kan tlawm lai ti ka phang ngai. Kum khat voi khat te lawng kan ngeih khawh mi si caah khan serious deuh ten thaizing zong Pathian bia cawn khawh kha i zuam hram hna si ti te kha vun chim ka duh mi si. A hlei khun in Oklahoma Chin Baptist Church Khrihfabu an cung zongah tampi lunglawmhnak kan ngei. Hi anmah nih kan thlah piak hla kan sin zong a ra kho hnga lo, an siam ka hmun ten lawmhnak bia zong kan chim timi te kha vun chim ka duh i Pathian nih a kan pekmi caan chung sunglawi ten caan kan pe selaw kan nu zong Bawipa nih kan Khrihfabu ca ngan pin hmang ko seh timi te kha a tawi ten lunglawmhnak chim lo kha ka sia herh caah ka vun chim taknak a si. A thawh lio te ka vun thawhpi tikah hin tha zong ṭhawng deuh lai tiah ka ti. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak pe ko seh, Bawipa nih hmang ko seh ti lawm tuk. A hmasa bik ah a caan rem caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Atu tan ah hin ikhan pastor te zong nih an van chim cang bantuk tein minung sinak hin cun zeihmanh a si lo bik tiah ka ti ahcun ka palh hrimhrim lo e. Ka si ko na te khan a zei si khom ah kan nu pakhat rak kan tlawng ve ko seh tiah seherhnak te he tiah nan thawngthanhnak ka von theih tikah hin ka khuaruah zong kha har, a lawmh zong kha kaa lawm, ka lung zong kha leng, ka ngaih zong kha chia bantuk khin ka um e. Kei zong thlacamnak te ka rak ngei ve zungzal le nan nih zong nih thla nan rak camnak Bawipa nih a kan theihpiak atu caan ah dawnkhantu zeihmanh um lo tein kan i hmuh kan i ton hna hi Pathian thawng in si. Ka lawm tuk timi te kha hoi hlan bik ah vun chim tak ka duh. Amah belte hika hin kan pastor te hi an pahnih te hin kan ram le kan miphun huap in kan zoh a si ahcun kan bochan ngaingai mi hna an si. Anmah pahnih hrimhrim Khrihfabu a rian an ṭuannak ah kei ka von rat ve tikah hin chim loin an rak tan rihmi zong hi zei um lai ti he ka ruat huaha lo. Chim awk paohpaoh he an rak chim dih cang lai ti he ka ruat ko. Asinatein kaa ruahchan vemi cu Pathian bia cu kaa khat te a si zongah chim a si paoh ahcun a lakin a liam lai lo. Cathiang chungah kan hmuh bantuk te khan hi tia te zong hi minung pakhat kan cah a ṭhahnemmi le san a tlaimi a si ahcun a ngan tuk ko timi te ruahchannak ka ngeih ruangah khan kei zong kaa thawh ve ngamnak a si timi te zong kha van chim ka duh. Cun GE, GCBC hi atu a voi thumnak ka phak si tiah ka ti lai i a voi khatnak ahcun mino minin Khrihfabu mino he tiah gospel team kan rak in tlawng hna. A voi hnihnak ahcun nubu minin gospel team kan rak in tlawng ṭhan hna. I nan biakinn kha voi hnih cu ka phan cang nain a voi hnihnak kan rak in tlawn hna lio zong ah hin kan biakinn kan cawk mi te kan hmuh piak tau law kan duh tuk hnga tiah nan rak ti hmuh he kan rak duh tuk ko natein a caan nih a rak kan pe lo kan rak hmu kho lo. Ka mitthlam ah a hlan ning te khan nan cuang zungzal le atu ka vong lu ahcun ka lau nawn. Nihin cu ka thinlung sung ma Jerusalem biakinn hoi hna sang hnga maw tiawk tlak te bakin biakinn ṭha taktak Bawipa nih a kan pekmi ka hmuh tikah hin kaa lunghmuih tuk, kaa lawm tuk. Nu le pa le biakinn ṭhapi a kan cawkpiaktu Khrihfabu nan dihlak Bawipa nih thlua in chuah chin ko hna seh ti te zong kha von chim ka duh. Cun Sherman kan ti deuh lai maw, Grayson kan ti deuh lai maw, nan khua zong a zei lei zei le paoh in a ṭhanchonak he ka hmuh tikah zumtu ṭha tampi nih thla nan camnak ka hmun he ṭhanchonak in taksa lei hrimhrim ah kal ti ka hmuh ca zongah kaa lawm. Cun atu tan ah hin atu bantukin hna tlakpi ve mi pastor te pahnih cungah siseh, cun a hlei in nubu president kan ti lai maw, nubu president le nubu ṭhihruaitu nan dihlak cungah le cun nubu nan dihlak cungah siseh, cha chairman le upa hruaitu nan dihlak cung zongah chim cawk lomi lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun nihin zong Khrihfabu pakhat ah rian ka va ṭuan ve lai ti i thawh ṭung i rak lau ti zong cu CBC USA hin a um bal lomi khi si ko lai. Greyhound te kha rak ka phiat piak ko ti a khan a rau tuk lai an ti. A rauh zongah poi lo ka ti. Zeicahtiah cun a caan kha i tuaktan chih khawh chung si ko. Vanlawng he ka ngamh lonak te pakhat cu zeidah a si tiah cun kan Khrihfabu ah suimilam panga mong khan pastor pakhat kha kan rak sawm bal. E vanlawng in si ko seh tiah khan biachahnak kan ngei i asinain vanlawng kha delay ciammam ko e. Zan pumh kha vei a tan patim lawng khel bak ti awk tlak khan a rak rai. Suimilam panga mong a si ko mi kha vei nikhat le zan zeimawzat tiang kha van si tikah khin mah bantuk kha kan tong lai lo ti chim awk a ṭha lo ruah le thli lak a si caah khan zei si khoma an re thei ko seh tiah khan ka ti. Ka fapa te zong kha um ko na te khan ani kha nupi ṭhi ta tu nizan zan lei bak te khan Indiana an kal tikah khan kha bantuk a rak si ruangah khan hika lei tu zong hin retheih chin le thabat chin kan khitmi hna cungah nan ka ruah thiam biak ca zongah kaa lawm tuk timi te kha a hmasa bik te khan von chim ka duh i Pathian sinah thlacamnak te kan von ngei ta hmasa hna lai. Van le vawlei zeizong vialte lak a cungnung i dawtnak he tiah nihin ni tiang a kan zohkhenh a kan kilvengtu kan Pathian na min thangṭha na pennak karh chin ko seh. Minung lungthlitum minung sawsawh nih a khanmi le a ruahmi chungah hna a tlakpi i cuticun lunglawm thanuam tein a kan hmuh a kan tontertu tuzan caan zongah minung tampi hna nih na biakinn lam an hngalh lo lio caan le duhpaoh in khua an sak lio caan ah GCBC nangmah nih na derhmi Khrihfabu chungah cun nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak le program ṭhaṭha chungah na mi na fale hna minung tampi he zong na kan hmuh na kan tonter caah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat ko. Minung sinak lei in a thuk tukmi na bia i dirpi khawh a si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian, nang nih na kan duhpiakmi te nifatin te kan nunnak ah hin um zungzal ko i tuzan caan ah Cathiang kan relmi le kan ni hmunkhat te ah chimṭinak le ruahṭinak kan ngeihnak zongah Thiang Thlarau in rian a ṭuan i kaa khat zawn tein thazaang a kan petu le cu kan thazaang te cu nangmah lianngan sunparnak ah a hmangtu nangmah lila na si lai ti kan i ruahchan caah lunglawmhnak biachim buin a kan khamhtu Jesuh min na sinah thla kan cam a nungmi kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Tuzan he kan dihlak te i ruah ṭi u si tiah Cathiang rel awkah kaa von i thimmi hi Efesa a ngan panga 15, 16, 17 hi si lai. Efesa dal nga relnak 15, 16, 17 hi si lai. Zoh ve nan duh sual ahcun kei ka cauk cun cahmai 275 si Biakam Thar ah khan. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tu kha tuah i zuam u, a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak cah thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Voikhat cu kan khua ah mithi an rak um i thlan hmun ah kan kal hna i ruak an i thlak kar khi an i chilh le a thlan lung tete an van tuah kar kha a dang thlan lung cung cio khan kan ṭhu i ngakchia nu te holh thiam kaa nawn mi te kum thum hrawnghrang a simi te khi kan von chawnh lengmang i hodah aa dawh bik tiah kan ti keimah hodah a ṭhawng bik keimah tiah khan a ti lengmang hodah a fim bik tiah khan kan von ti keimah tiah khan ti ruah lo pi khin hodah a hrut bik tiah khan kei nih ka von ti keimah a van ti nak te khin a van ti ṭhan lo i hnulei a kan chanhmi kan pawng ah a ṭhumi kan Khrihfa upa hnulei a kan chanh a hmu lo ding te kha a kut te khin hodah hrut bik kan ti ahcun mah kha kha a keng len ti te hin hei sawh. Mah cu kum thum a si ko na te cun a thleidan khawh taktak. Mihrut ti cu hohmanh nih kan duh lo. Keimah zong he zei ti tluk zong in mitling lo si ko ning law mihrut rak ka teu law ka duh theng lai lo. Asinain Laimi nih mihrut tiah kan ti kan i ti deuh tawnmi cu zeidah a si tiah cun a holh kho lomi maw cun asiloah a nu hrinnak in a thluak kha khi a dam deuh lomi maw ti bantuk khi mihrut tiah khin kan i ti tawn. Asinatein khakha minung leikap in mihrut tiah kan i tinak kha a si. Bible in kan vun zoh ṭhan a si ahcun zeicahtiah hi vawlei nih fimnak i a ruahmi cu Pathian hmai ah cun pakpalawng a si a ti. Mifim, miṭha, thil te kho tiah kan ruahmi hna khi Pathian mitmuh ahcun mifim an rak si dih theng lo ti te kha hi nih hin a kan hmuhsakmi a si. Korin Korin cakuat pakhatnak 3:19 bi ah khan kan van hmuhmi si cun mah mitmuh le mah mitmuh i a fimmi lawnglawng a keimah cu ka fim ko keimah cu ka ṭha ko tiah kan i tinak kan van hmuh rih hoimi ahcun phungthluk bia a ngan pathum a hme pasarih ah khan kan van hmuh i kanmah mitmuh ah mifim kan si ko tiah kan timi khi Pathian mitmuh ah mifim kan rak si lem lonak zong kha kan hmuh. Mihrut tiah kan i timi zong mihrut an rak si lem lonak zong kha khaka zawn ah khan kan hmuh i minung mithmuh le Pathian mithmuh aa khah lonak te kha vun langhter ka duhmi a si. Mah cu caah cun Bible ca chungah hin hmun tam tuk ah hin kan hmuh khawh i tampi zong a um ko lai na tein tlawmpal tete vun lak ka duhmi cu nungak fim le nungak hrut pahra timi te kha Mathai thawngṭha 25 pakhat in 13 chungah khan kan hmuh hna. I mah hihi nungak fim panga le nungak hrut panga tiah kan hmuh khawh kan hmuh khawh hna i kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih khan tahchunhnak ah a kan chimhmi a si i tahchunhnak tiah kan te ko na tein vawlei cung i thil a cang khomi zong si cun Pathian nih amah a miphun ca le a vancung pennak he ti aa pehtlai in kan hngalh khawh bik ding in fiang tuk lakin a kan hmuhsakmi a si ti zong in kan von ti ko lai. I mah hi nungak pahra hna hi an dihlak an pahra te hin an kutke an mithnar tlam a tling tling lo tiah Baibal ca chungah kan hmu kho lo. Cun anmah hi holh an thiam, holh an thiam set lo ti bantuk zong in kan hmu kho lo. Minung mit in hmuah hin cun takpum tlamtling zong an si ko lai, a holh kho zong an si kho la, an si ko lai. Nunnak khuasak tintuknak ah khan ṭha tein an innchungkhur khar ah maw, an nu an pa he maw, an u an u an nau he maw, hnonmi khi an si ve hlei lai lo timi kha hiti nan von ruah hin a fiang nan fiang cio ko lai dah tiah ka ruah. Asinatein mah kha pahra hna lakah khan an va kal tikah panga nih khan cun an mei inn i rawnawk chiti kha a hlei in an i ken. Asinain panga hna nih khan cun a hlei in an i ken lo. Mah kha aa rawn ciami, an mei inn ah aa rawn ciami te kha an von i rinh ti kha kan hmuh khawh. Cu tikah cun thil an von tonmi cu nupi ṭhi tlangval pa kha an mei te he tiah a von rat lai kha an von hngah tikah an i ruahning bantukin si loin caan kha a rau deuh timi te kha kan von hmuh. Caan a rauh deuh ruangah khan an von ngu, an von me, an von i hngilh hna i mah cu lio te ah cun ruahlopi khan aw thawng an von theihmi cu kha nupi ṭhi pa tlangval a ra cang lai hi timi au thawng an von theih khan anmah zong kha hmaw lo khan an von tho cio hna i an mei inn te an von check tikah khan a rak dih deng cang, a rak mit dih deng cang, a hang kha a rak dih deng cang ti kha an von hmuh. Cu tikah cun minung panga nih an i thawh i an hawile kha ah zei kan ti hnga, von kan cheu bang ve ko u law kan ta pei a dih ko he an ti. An hawile nih an timi hna cu ah a hlei in kan i ken lo, nanmah ca kha kan i ken chih lo, kanmah ca te lawnglawng kan i kenmi si, va caw ta ko u tiah khan an ti hna. Annih kha an an khawh chung in cawk ah khan an va kal i mah cu cawk cawk i an va kal karlak te cun nupi ṭhi tlangval pa kha a van rat tikah khan lunglawm thanuam te taktak in inn chungah khan an lut hna, innka kha an khar e tiah kan hmuh. Cu tikah cun panga zong kha an van rat ve tikah cun kha nupi ṭhitu tlangval pa nih khan aho nan si kan hngal hna lo tiah khan a rak ti hna i ngaihchia ngai in lut kho ti loin an um ti te zong cu kan van hmuh. I cucu zei ah dah minung sinak lei in zoh ah aa khat ve komi, aa dawh ve komi, thil te kho ve ciomi an si ko na tein a biapi taktak a simi thil te tu kha an rak i tuak mak khawh ti lo ruangah khan an i tinhmi hmun ah khan an phan kho ti lo i mihrut ti an i huahphahnak zong cu a si. Kan nunnak ah hin atu zong Khrihfabu bu khat chungah hin mino nan si zongah, nutung nan si zong, patung nan si zongah khua nan sa ṭi ko lai, rian hmun khat te nan ṭuan ṭi men ko lai, nan cawlcanghnak tete hi aa lo dih men ko lai, a lenglei in ṭhutdir cawlcanghnak vialte hin nan i khat dih men ko hna lai. Asinatein a leng in hitihin kan i hmuhpiak khawh lomi chunglei taktak in ṭhawnnak maw, Thiang Thlarau rianṭuannak maw, Bawipa he ti kan i pehtlaihnak maw, a diktakmi le diktak lomi te kha mah ka zawn te khan aa dang kho men timi te kha kan vun hmuh khawh i phungthluk bia a ngan pakhat a hme pasarih chung zongah khin ka uar ngaingaimi cu hngalhnak hram fimnak kan ti lai maw, fimnak hramthawknak, hngalhnak aa thawknak cu Bawipa ṭih hi a si. Bawipa ṭih taktak, Bawipa he tiah i pehtlaih taktak. Bawipa ṭih kan ti tikah hin sa ṭih le ral ṭih in ṭih ding khi ka chim duhmi a si lo. Cakei ṭih te hna bantuk khin ṭih ding khi ka chim duhmi a si lo. Nan hngalh dih bantuk tein Kawl holh nih khin cun a tlinter ngai tiah ka ruah i chit chau yu te an ti. A dawt zong dawt, mah cucun a ṭih zong ṭih, a upat zong upat ti khi si. Lenglei in kan i ṭihhu sawsawhnak khi tlam a tling lo. Pathian kan ṭihnak le Pathian he tiah kan i pehtlaihnak zong hi khuachia nih an ṭih bantukin ṭih dingah khin a chim duhmi a si lo i Baibal ca chungah kan hmuhmi cu khuachia nih khin Pathian cu a ṭih tuk ve, a ther in a ther tiah kan hmuh. Minung nih cun a ther nemmam a zei nemmam hohmanh Pathian kan ṭih ruang a thermi cu kan um lo i asinain khuachia nih cun Pathian a ṭih ah a ther ko natein Pathian cu a daw tiah kan hmu bal fawn lo. Cun Pathian cu a upat ti zong kan hmu bal fawn lo. Cucaah cun kannih Pathian kan ṭih kan timi, Pathian nih fimnak a timi hi dawt te hna, upat te hna, i pehtlaihnak, chunglei in i pehtlaih taktaknak tu kha a van kan chimh deuhmi a si. Atu ah hin ralhrang pawl hi a ṭih cu kan ṭih ko hna lai natein kha kan ṭihmi hna kha an hriam le an nam ruangah khan kan ṭih si men lai. Cakei cu kan ṭih ko lai natein a ho le a ha ruangah khan kan ṭih a si men lai. I asinatein Pathian kan ṭih, Pathian kan dawt kan timi cu a kan dawt hmasa ruang i kan dawtnak le chunglei in kan i pehtlaihnak, kan i upatnak tu ah khan a kan hmuhsak deuhmi zong a si ti zong kan hmuh khawh cun Luka thawngṭha 12 13 zong ah hin mihrut mirum hrut bianabia ti kha kan hmuh khawh. Mah mirum pa kha a rum tuk i kum khat hnu kum khat in a ngeih a chiahmi vialte chiahnak ding zong ah hin a caan ahcun a lungre a thei, a khuaruah a har. Zeitin in dah hi ka ngeihmi vialte hi ka chiah hnga a ti. Kha a rawl chiahnak ruk kha kauh deuh a hau ti, a rawl chiahnak ruk kha a kauh lengmang e a ti. A tawinak in kan chim a si ahcun kha hnangam ten diriam ten um ko maw ka nunnak ti a ti. A ngeihmi kha vawlei ah hin cun a hna a ngamnak kha a langhter. Asinain ruah lo pin cu zan ah cun na nunnak a dong cang lai tiah te hna sehlaw mah kha kha a cah zeidah a ṭhahnem hnga tiah a ti. Minung kan nunnak ah kan ei awk kan din awk kong maw, kan inn kan lo kong maw, kan rian kan khai kong maw, mah lawng te cu ruat cuahmah lengmang ko selaw asinain kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi? Kan nunnak hi kanmah nih kan uk maw? Kan nunnak hi thaizing ah zeitindah kan hman lai, hmaizarh ah zeitindah kan hman lai ti fiang setset in ho nih kan hngal kho maw ti van tu ahcun a hong hmanh nih kan hngal kho lo. Kan hngalh khawh lomi kan nunnak kong tuah khan tuak bak loin kan ei kan din awk menmen, kan hnipuan menmen, kan khuasak kan tintuknak menmen lawnglawng ruah sual zong khi minung sinak cun khua a ruat tuk e, aa tuaktan kho tuk e. Bianabia thil man a kai lai a rak hngalmi nih cun tampi a cawk lai a ti, a zuar zong a zuar ṭhan ko lai. A tuaktan khawh ning ti fawi te tuk lo mei. Asinatein thlarau caah cun zeihmanh hngal a hngal lomi si kha a fawi te. Cucaah cun a zeite kha dah a biapi deuh kan hngalh ding ah khin a zeitu kha dah a biapi deuh? Mi a cheukhat cu minung tampi a rummi an um ko. Asinate hin ca nan relmi tampi um lai cun US ka phak hin kaa fiang tuk. A hlan ah khan cun kaa fiang ve ko natein kaa fian lomi cu mah tluk kan bochanmi hna vanram tuk kan ruahmi hmun kan phak ah homeless tam tuk kan hmuh hna ning. Khuasak har taktak in serem lo taktak in a ummi kan hmuh hna ning. Awlokchongmi tam tuk kan hmuh hna ning. Mirang holh le thiam ko, catang le san ko. Mah te hna pawl kan von hmuh hna tikah hin a fiang tukmi kha a si ko e. Cucaah cun thilri ah maw, room ah maw, asinain chunglei rumnak tu hi dah a rak ṭha deuh timi hi mah zong nih hin a kan hmuh khawhmi a si, a kan hmuhsak khawhmi a si. Cu bantukin mihrut nih cun Pathian a um lo an ti, ti a ti. Pathian a um lo a timi hna hi mihrut an si tiah kan hmuh khawh i cucu Salm 14 pakhat te hna zongah khan kan hmuh. Cun 53 pakhat te hna zongah khan kan hmuh. A dangdang zongah kan hmuhnak hna tampi a um i cucu a ter ahcun khi nimtlau a lek kan ti lai cu nimtlau a lek i khatte lei in khuari kan thei lo nan vukvek ti a von lek khatte lei in vukvek ti a von lek ṭhan i kan ngakchiat lio ahcun thlanglei American le chaklei American an i chawn lio an ti e ti an rak ti nan thei ve bal maw? Mah ti tluk cun kan upatmi hna an si cu mu. Asinatein Pathian um lo tiah zeiti hin dah vei kan ti khawh lai tiah he cu ka ram ahcun kan van um ciammam ko ai sianginn hna cun cawnpiak bak a um ti si. Vei atu keimah he tiah i ti tawn mi naite khual ka tlawn lawng khan ka von thlei i atu zong ah hin ka ni na sin ah kit kho ma te naten ka dam deuh rih lo tiah khan ka ti lengmang i atu ha kum sarih a vong tling ve cang i mah he he keimah sin i ahcun thla kan cam ṭi tawn i thla kan cam ah hin Bawipa kan i damnak na pek cah ka lawm Bawipa kan i thihnak na pek lo cah ka lawm ti a cam ve lengmang tawn mi a si. Mah nih cun kan i sianginn ah khan an hawipa min pakhat a chim. Mah nih cun dawkaw Jesuh kong kha ka chim e dakaw Jesuh cu a taktak ah a ummi si lo tiah a ka ti tiah khan a van ti. Kum sarih lawng sarih cu mu kum sarih pawl kha sianginn an Pathian kong an va ceih ve cang tinak cu ka van fiang ko cu. Khat nih Jesuh kong a chim pakhat nih Jesuh cu a um lo ti tikah khan va lehnak kha hngalh lo dawh a si keimah sinah khan mah cucu mah pa nih cun Jesuh cu a taktak te a si lo a ka ti tiah khan a vun ti. Anih ca khan cun tampi khan chim awk kha ka hngal ve lo i ka vun timi cu zeidah a si tiah cun Jesuh cu a zummi hna caah cun a um i a ṭhawng i Jesuh cu zeipaoh a tuah kho ee. Natein a zum lomi caah cun zeihmanh a tuah kho lo ee ka ti. A tawinak khan mu. Ka vun fian tuk rihmi Baibal ca pakhat ahcun Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak ka rel tawn ah hin a hung thawhṭhan hnawh khin azia Jesuh Khrih he mah ti tluk e vei ningcak le hmualpho an thah a tho ṭhan ko mi cu zei ruangah dah Mary Magdalene te pawl nu pawl sin lawng te hna a zultu sin pawl lawng te hna Emmaus kalnak lam a kalmi a zultu pahnih sin te hna minung zanga sin lawng te hna aa langh hnga zia Pilate sin zong ah kal lo zia Herod siangpahrang pa sin zong ah kal lo mah hna sinah cun pei i langh seh law ti an van ti hnga cu ti bantuk kha ka minung sinak lei cun ka ruat tawn. Thla ka cam i an hnuah khin Bawipa nih fiannak a ka pek ko tiah kaa ruahmi cu zeidah si tiah cun Thomas he ti an i tonnak le khi midang dang he ti an i tonnak Jesuh Khrih cu a thih hlan ah cun misual he miding he Farasi he Sadusi he aho sin paoh ah khan misual he miding he sin khan aa langh ton khawh dih a si. Asinain thihnak in a thawh ṭhan hnu ahcun a zumtu sin lawnglawng ah pei aa langh le zumtu lawnglawng nih pei hmuh khawh a si cang lai le zumtu he lawnglawng pei caan a hman te lai. Voi hnihnak a rat ṭhan hlan lo ahcun zumtu lawnglawng nih hmuh khawhmi pei a si timi kha kaa fiang i mah ka fanu te ka vahnu te kum sarih a sami zong cu mah ti te cun ka chimh mah ti ve mi cu aw ka ni a sa tak ti Jesuh cu a zumtu lawnglawng cah khin a ṭhawng ti a ṭha ti ti aw ka ti mah kha kha aa lunghmuih tuk ve e ka hei chim duhmi cu mah bantuk kha si oi khat cu Uber Uber kha kaa cit pakhat pa kha biatam ah khin hodah na min si ka ti na min na ka chim kho maw ka ti Jeremiah ka ti oh Bible min pei na ngeih cu ti oh Bible min sa ko mah cu cu Khrihfa na lai tiah ka ruah ka ti ah Khrihfa tu cu ka si lo ka nu le ka pa cu Khrihfa an si ko na tein kei cu ka si ti lo ti mah cu zei a reason na ka chim kho hnga maw ka ti ah Khrihfa si cu hna hnok tuk free te ma ti te um he tha ko ka ti ti kha sa ko ani nih a ka cawn a ka chimh nolh mi cu mu kan inn papa kha vei nihin zong siama etna te nih khan mai mirang man si ti o mirang an si ti khan ka hei ti khoi ma caan ah hin nan nan tuk tak kha chuan tuk tak kha hau in kan i chan tawn hna hodah na min si ti tiah khan ka ti Michel ka si ti e Khrihfa mi Khrihfa min ti ti o Khrihfa min sa ko ka ti kel theu cun ka ti nang ta Khrihfa nan sa ko lo ma ti ka nu le ka pa an sa ko nan kan nih cu kan sa ti lo A tam ning ah hin cun khuaruahhar si kei cu ka va ah hin ti lan chio ka va zong ah hin mah cu an thin zong hong lai ti ruah lo khin mah kha ka hmang ngai i vei a hnu khan cun mi min hal le mah bantuk kha ka tha chia ngai cang. Zei ruangah tiah cun kan rak bochan tukmi hna minung kanmah zong kan lung a kan thlengtu minung kan te nain nihin ni ah Pathian hnulei an chit thluahmah hi aho nih he ka rat ka bantuk khan ka phak ka bantuk khin ka upat kho ti hna lo. Voikhat cu atu kanmah pawl a kan bawmtu pa khi Bret a siamah nih cun minung pasarih pariat kha vei tlangval no tete pawl kha Lairawl na rak kan chuan piak kho maw nan sinah len kan duh ti aw ti sabuti le sareu le vei te hna pawl kha ka hei rin hna an rak rai bia khen ka hal bia zong hal ko tiah khan ti ka bia zong an theih set le theih set lo ka hngal lo nan an fim an ka nih ve lo e na rak phak ah hin zeidah na khuaruahhar bik tiah khan an ka ti zeidang hlan ah ka chim na ruah ning bantukin a si lomi zeidah a si ti an ka hal i ka ruah ning bantukin a si lo tiah ka lehmi hna cu zeidah a si tiah cun a ka rak phak ah hin annih cu mission rianṭuannak ah kan ram ah rami kan mit an kan autertu an si. Vei an dihlak te hin Khrihfa an si ko lai tiah khin ka ti. Nanmah bantuk ngak mino pawl he biakinn ah ka hmu ti hna lo ma cu ka ruah ning lo kha si ee tiah khin ka ti. Khrihfa lo zong kha mah lak zong khan an um ko lai na te khan ka ti ngam ve ko hna. An thin zong kha hong men kho ko na ten e mah cu cu nihin ni ah mah dirhmun a si tikah khin mah cu bantuk ram ah kan um tikah hin kan hna ngam tuk hlah seh ti kha ka duh. Kei cu ka thinphang ziar ka lungthli ten mu. US sipuai aa hnin an ti zong in ka thinphang ko cu. Zia kan pha a cheukhat nih cun USP ngai ngai cu an ti. Pathian min tel lo in Pathian nih mihrut a kan ti cun pi ngai ngai zong um lo te ngai ngai zong um lo. Cucaah cun kha vialte kha kanmah Laimi ca zong ah hin kan hmanthlak kha an si ko cah khan zei he dah kan nunnak ah hin a biapi hruh le fim he zeite he dah a tahnak fung si timi zong he mah zong ah hin tampi a kan hmuhsakmi a si timi te zong khi von chim ka duh. Cun caan tampi ahcun Khrihfa kan si tiah kan ti ko bu zong ah hin thla kan cam asiloah kan lungthlitum le saduhthah tampipi kan ngei. Pumpak ca sawsawh si lo amah Pathian ram kauhnak ca hrimhrim hmanh ah khin thla nan cammi um lai. Khrihfabu zong nih thla kan camnak tlam a tlin ahcun kan i lawm tuk e. Tlam a tlin lo caan ah tah Bawipa nih aw siseh siseh tiin a kan lehmi zong um e. Sari hlah seh ti a kan leh zawn ah hin tah minung tampi lungdong in a ummi tampi kan um tawn. Mah vialte zong a kan deuh tu ah khan an cang sual lai ti kha ka von phang ngaingai tawn. Cun a dang Salm 32 pariat ah khan kan von hmuhmi cu Pathian Pathian nih fimnak a timi cu Bawipa nih na zulh ding lam kha kaan hmuhsak lai, kaan cawnpiak lai, lungthin kaan cheuh lai tiah a kan ti. Fimnak taktak timi hi cu Bawipa nih thinlung a kan cheuhmi hi a si. Thinlung a kan cheuhnak hi khoika dah nan hmuh khawh lai? Caan tampi ahcun pastor te sin zong nan hmuh kho lai, evangelist sin in nan hmuh khawh lai, upa hruaitu sin zong nan hmuh caan um lai. Cun hawikom ṭha Khrihfa ṭha sin zong nan hmuh caan um lai i a tam bik cu vei Bible ca chungah khan mu Bible ca chungah hin Bawipa nih fimnak thinlung a kan cheuhmi tampi um lai. I cucaah cun kha pawl kha zeirel loin kan um sual lo ding kha biapi tuk hringhran. Cun Salm 25 pali zongah khan maw Bawipa na lam hna kha ka cawnpiak ka cawnpiak law ka hngalhter hna ti a ti. Pathian a ṭihmi David siangpahrang pa thlacamnak zongah khan mah kha kan van hmuh i anih cu a ngakchia tein Pathian bochan in a kal i Pathian kan cawnpiak ko nangmah nih ruahnak kan cheu ko ti zei kan tuah keimah zong hi pastor ka ṭuan ko bu hin caan tampi Ah ciahmah cucu Bawipa zeitindah na ruah ve ti a hal hmasa loin Bawipa mah hi kong ah hin nangmah nih ruahnak ka cheu ko ti hmasat loin keimah nih a ṭha tiah ka ruahmi rumro nam chih nam chih kaa timhmi pei a tam tawn he tiah keimah le keimah zong ka nun kaa check caan tampi a um tawn. Cun Mifim nih cun a palh tikah na palh tiah chim kha a duh. Palhnak chim huat cu hruh a si. Phungthluk bia 12 pakhat chung zongah khan ti a cheukhat cu thawngṭha kan chim zongah khin kan kan i ngaih hawi caan um kho men. Kan hawikom maw le midang dang zong nih ruahnak an kan cheuh ko mi zong kha kan i kan i ngaih hawi caan a um ko me a um kho men. Kan khua pastor pa tleicia Robert tleicia Reverend Robert Vai Al nih a rak kan ti tawn mi cu vei mi ruahnak a la kho lo mi he cu kan poi tuk ti a ti tawn. Mi idea a ṭha mi an kan cheuh mi zeihmanh ah rel lo lak khawh lo hna khi sunghnak pakhat bak a si ve. A yin kanmah nih kan saih lomi sunghnak pakhat bak a si ve timi te zong khi Pathian ruahnak cheuhnak le midang nih ruahnak ṭha an kan cheuhmi lak thiam kha biapi tuk hringhran. Cun phungthluk bia ṭhiamṭhiam 12 15 cun lungthin cheuh a ngaimi cu mifim a si a ti. I zeidah kan von hmuh rih ti ahcun Mathai thawngṭha a ngan pahnih chung zongah khan kan von hmuh mi khi nichuahlei mifim kong kha Jesuh Khrih sin an rak tikah khan annih cu GPS zong an ngei lo. Asinatein Bawipa nih mifim a ti hna i a tawinak in kan chim a si ahcun an rak zulhmi lam cu Bawipa nih a hruainak hna van arfi te zoh bu khan a rak rami an si. Mah hi arfi nih hin hika zawn te hi cu lam a ṭha deuh lo tiah ti bantuk te hin a hruai hna hnga maw hruai hna hnga lo timi cu kan hngal kho lo. Khika lei khin lam a ṭha deuh lai lam a tawi deuh ti cu a um maw um lo ti zong kan hngal kho lo. Natein annih an zohmi cu hika vawlei vawlei i a tanglei lam tu kha si lo van lei lam deuh kha a si tikah caan tampi ahcun hling lakin kal a herh caan zong um lai. Khumpang bantuk a herh caan a si zong um lai, tuhmawng bantuk a si caan zong um lai, ṭam caan zong tampi um lai, an i tinhmi bantukin lam khi um cawk lai lo. Bawipa nih lam a kan hruai tikah hin caan tampi ahcun van lei hoih in a kan hruai caan zong khi a um lai tikah a har kan ti caan zong tampi a um lai. Asinate cun arfi nih cun a lam aa palh lo, Bawipa nih a lam aa palh bal lo. Bawipa nih lam a kan hruai tikah hin Bawipa fimnak nih kar a kan hlanpi tikah hin a chia he a ṭha he a um dih ko lai na tein aw a fawi he a har he a um dih ko lai na tein aa palh bal lai lo. Mifim pa nih lam a kan hruaimi kha zeitik hmanh ah aa palh bal lai lo timi te zong khi mah hika zawn ah hin van langhter lo van chim ka duh. Cun ka thinlung a ka tawng ngaingaimi pakhat te von chim rih ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Phungthluk bia 30:24 chungah kan hmuhmi cu thil hme tete pali vawlei cungah hin an um. Sihmanhsehlaw cu hna cu a fim bikmi nak hmanh in an fim deuh a ti. E mah cucu zeidah an si ti ahcun hngerhte le saveh le khaubawk le ṭekral an si timi te zong kha kan hmuh khawh. Vawlei cung an an hme tuk ko natein an fim ti a ti. An fim an fimnak te cu zeidah a si ti ahcun hngerhte kha an hme tuk ko natein an ṭhawng bak lo nate khan an pum hoi hna cu hitin kan kal ah hi pe thum pe li te lawnglawng ah hin kan hmu kho hna lo kan i lamh sual hna cu mu. Kawlram biaknak lei Buddhist phungki pawl nih cun annih nih cun ṭhat aa tim tukmi nih cun kan lamh sual hna lai ti an kalnak lam kha an phiah hmasat ti an ti. Mah cu tluk cun hmuh a harmi an si ko na tein an thil tuahmi cu zeidah a si tiah cun ṭhal caan ca khan ṭam lo dingin rawl nih khon e a ti. An hei tuaktan ning mu. Kannih cu ti kan nunnak le kan khuasak tin tuknak ca cun rawl khon cu kan thiam men lai na tein kum 70 kum 80 hrawng te lawnglawng kan nunnak ding ca ti le rawl le fimnak thiamnak le zeidang cu kan tuaktan men lai na tein a biapi taktak a simi zungzal nunnak ti le rawl cah khin a rak ṭam ngaimi a si rak fak ngaimi khi kan si kho men. E cucaah cun hngerhte nih a kan cawnpiakmi te cu cucu a si. Hngerhte he a fim ti a timi kha a si. Saveh zong cu a tha a der taktak ko na te hin amah nih zeihmanh a tuah khawhmi kha a um lo na te hin lungkua chungah khua a sai ti. Lungkua cu atu zong ah hin ralzam pawl nih kannih kan khua hrawnghrang ah cun khoika dah lungkua tang ah hin kan zam hnga hi ti bantuk, khoika thingkua dah kan phuh hnga, thli a hran zongah, ruah a sur zongah, ti a len zongah, kuan a chuah zongah kan him deuh lai ti kha an i hngalh i saveh zong nih cun lungkua bak kha aa kawl ve ti siamupi maw, zei dangdang cakei maw, amah rak sehtu nak hna nih an dawi paoh cun kha lungkua chung te a luh tak hna khan cun zei an ti kho ti lo i kannih ca zongah, kannih vawlei cung mi hna le zumtu kan ca chinchin ahcun hla zong kan sak lengmang mi kan himnak lung Jesuh a si. Jesuh cu kan lungpi, kan himnak lungpi a si. Jesuh Khrih dawtnak chungah dor a thiammi, dor a hngalmi hna cu saveh bantuk kha Bawipa nih siter a kan duh i cu bantuk minung hna cu mifim an si tiah a kan hmuhsakmi zong si. Khaubawk cu a rualrual in an kal kho. Annih hi khi zei kan ti lai, an holh zong a um ve maw, holh an i thei kho maw ti zong kha kan hngal kho hna lo. Nate cun a rualrual in an kal kho. Nichuah lei an hoih ah maw, nitlak lei an hoih ah maw, an bupin mah cu ca cun rawl an kawl zongah lo pakhat an ṭhiam sual a si ahcun, facang lo maw, fangvei lo maw, pe ti lo maw, an ṭhiam sual a si ahcun lo ngeitu nih a celh in an celh lo, an bupi khan thinlung khat tein an kal ko e. Cu zong cu kanmah zong he Bawipa nih a rual rual te khan kalter a kan duhmi, nang e kei e, cu ka um e, kha ka um e, nang khua kei khua e ti bantuk, nang doctrine e kei doctrine e ti bantuk le nang bua kei bua ti bantuk e a buai thlorh ding ah khin a kan duh lomi, a kan duhter lo. Kan i tinhmi hmun ah khan thinlung khat tein Khrihfa nih kan i tinhmi lam cu nan hngalh dih ko e. Bawipa lei kar hlannak kha si ko cah khan kha lei ah khan thinlung khat tein lungrual tein a kal ding kan si zong kha kan ka lawm. A kal ding, kalter a kan duhmi kan si ti zong kha a vong lang ṭhiamṭhiam e. Cun ṭekral cu siangpahrang inn ah khua a sa e ti. Ṭekral cu nan hngalh bantuk ten a hme tuk e. Ṭekral ti he a khoi setset bik he cu a si khi cu ka hngal lo na ten inn ah kan hmuh deuh mi mu, a caan ahcun meibul bantuk te zong khin kan hmuh. Kawl ah khin cun ṭohṭeh ti an ti. Ṭohṭeh zong khi inn bak ah a ummi a si ti. Anmah nih nitlap pakhat hmanh kha an tuah kho lo. Thir pakhat te zong khi a pu kho ding le a cawi kho ding cu an si lo natein aa dawh tukmi inn, a ṭha tukmi inn ah khan um kha an hngalh ve ko. Kanmah zong hi Baibal ca chung zong ah kan hmuh bantukin minung kut in sak lomi, kanmah te nih kan sak lomi inn ah khan a kan umter khotu ding kha a si. Kha kha cu Deuteronomy kha cu hmun dang tu ah khan kan van chim te nolh ṭhan lai i kut in riam lomi inn ah Bawipa nih a kan umter khawhnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak cohlan le a thisen nih in kan ca a tuahmi vialte kan thinlung taktak le kan nunnak in cohlan kha Bawipa nih a kan tinhpiakmi si. Kha mi vialte hna ca khan cun kha hmun te kha kan ca a si bantukin kha ṭekral te zong kha a kan hmuhsakmi a si ko tiah keimah zong pumpak in ka thlacamnak le kaa zumhning le kaa cohlanmi zong a si ve. I cucaah cun Bawipa nih ahohmanh nih mihrut ti kha kan duh lo i vawleicung fimthiamnak cu hika ram hoi nain cun college te hna va kai ding ahcun scholarship ṭha te hmuh lo cun a va har tukmi si. Tampi phaisa cawi buin kannih Laimi hoi hna cu nu le pa kha rian ṭha taktak ho hmanh a kan tlaihpiak kho rihmi a um lo caah pumpak in business a tuahmi caan ah te lo ahcun e khat tluk in a man a harmi fimnak, taksa lei fimnak a man a harmi, thlarau lei fimnak cu taksa lei fimnak he cun tahchunh awk zong a um lomi kha Bawipa nih man lo bakin a kan pekmi te kha a cohlan a thiammi tu kan si ding kha kannih caah cun a rak biapi tukmi kha a si. I cucaah cun atu ning hoi na hin cun Bible ca kan hmuh bantukin Bawipa nih mihrut bantukin umter kha kan duh hrimhrim lo. Kan khua ti caan le kan thli-hran le kan sining he zoh tikah hin tampi chim hau lo, nan hngalh dih cio mi si ko. Khoika hmun paoh he kan i lamh tuah lai tiah kan ti tikah hin dirnak taktak an tlak lo. Ram thumnak kan rak phak hlan ah hin cun ah ram thumnak nana kan phak ahcun tiah kan ruah tawn cio si lo mei. Asinate cun ral thawng kan thei, zawt thawng kan thei, cun tlamtlin lonak a phunphun he tiah a van si tikah Lai lei te khua kan rak sak lio nak hmanh khin vei kan nun kha aa hnin sai deuh mi kha lo, aa hnin deuh. Kan i lamhmi paoh he khoika hmanh he a fek mi a um lo. A ṭha mi thil, thil ṭha tuk sa ko hei nih hin cun a kan deuh lai lo tiah kan ti ngam mi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun a kan deuh lo dingmi cu Bawipa lawnglawng hi a si ko. Mah hi Efesa chung he tampi zong khin hrilhfiah kha a hau lo i kan caan chia timi cu thlarau lei zong in caan chia kan phan, hmun chia bantuk ah kan phan. Taksa lei zong hin caan chia chin lengmang ah kan phan. A taktak ahcun eidin cun a thaw chin lengmang ah kan phan ko, ko cu Pathian thawngin. Asinate cun eidin hmanh he a ei zia le a din zia kan thiam lo ahcun a tlum le al hmanh he kan chan a kan tawiter tuah khin an cang dih ko. Thil ṭha kan timi hna khi rak i bochan awk taktak ah khin an tlak hlei lo. Oi khat cu kei cu ka ha ṭheo he piahtana ngai cu si. Kan khua pa hlun khi Aizawl ah a rak um. Kannih cu India ram ah sianginn kan rak kai tikah Kawlram i ca kan kuat ahcun thla khat hmanh ah a phan kho lo. Aizawl hrawnghrang ahcun ni thum ah hin kan ca a phan kho. Phaisa ka ngei lo tuk i Madras ah khan sia ka ngeih chun te kha ka ha phawinak ah khan phaisa ka hmang. Ka hnamio tuk ning ah hin cun a celh bak hin ka celh lo. Mah kha kha kan khua pa hlun cu ca ka kuat i pa hlun keimah ha keimah ha cia cia phoinak ah cun hen ta ka ngeihchun bak phaisa zakhat ka hman i vei a poi tuk ka ti tiah ka ti ca ka leh uzi anmah paw cia cia hlainak ahcun dah ko mah nak tam tam cu an dih tawn cio cu tiah khan a ti. E hei chim duhmi cu kan nunnak ah hin khi kan zeihmanh he ti kan paw cia cia le kan mit cia cia le kan ha cia cia hmanh nih hin kan nunnak ah hin hnahnawhnak tam tuk an kan pek i asinain mah cu te ruang hmanh ahcun vei khi kan lungre khi a thei tawn i khoika ram kan va phan ai ti a khin hika ram chinchin ahcun a ṭha te rua lai tiah kan ruahmi hna kha van tuak law hika hoi na hin cun atu zong kan ha hmanh kan i ser kho ti lo cu. Kei hoi hna cu ka ha hmanh kaa ser kho ti lo. Ka ha kaa ser lai ka ti. Siakap Lian Thang nih cun Australia na kal hlan hmanh ah naa ser lo, kan thang na kan chiat cang hnu hnu i ser ti hlah a ti. Hei chim duhmi cu kha bantuk dirhmun ah kan um tikah hin a zei cu dah a si kun, a zei cu dah a ṭha bik kun, zei cu dah kan rak hnawhchan kun? I cucaah cun kan phaknak ka hmun cio hin Bawipa tu kha i bochan i caan chia lakah hmun chia lakah kan um kan ti ko zongah Bawipa dawtnak chungah kan um a si ahcun keimah zong atu Pathian thawngin kan pastor pa nih buai lakah cun a sang bik a si cang. Pathian nih a kan zaangfah vawlei cung tahnak fung in buai lakah cun a sang bik a kan lak piak cang i kan i lawm taktak i mah cu bantuk buai ka chan chan hra hmanh i pe ning la ka la kho lai lo na tein Pathian sin i fimnak buai te cu a dawtnak cohlannak le amah bia ning i nunnak ahcun mah kha buai luchin te kha kan mit in kan hmu kho la kan mit in kan hmu kho la lo na tein Thiang Thlarau fimnak buai te kha Bawipa nih khin a kan pek khawh cio ko dah kaw. E cucaah cun Bawipa nih a kan dawtnak le mifim ti a kan tinak he a sawsawh re ah rel hlah usih. Kan khua caan chia ko hmanh sehlaw a fim bikmi Bawipa nih mifim a kan tinak ka hmun a kan umpinak he a himnak bik kha a si ko, a ṭhatnak bik kha a si ko ti te kha tuzan caan ah hin thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Tlam zong tling lai lo na tein a tlamtlin lonak tu kha nanmah nih rak i bet cio ko law ka khat hnih te nan cah ṭhahnemmi um si ahcun Bawipa nih kan cah thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.